para dormir contigo. Tengo al lado de mi almohada tu pijama. No hay duda que Pamela Franco está cada día más enamorada del cantante Cristian Domínguez y esto lo demuestra continuamente en todas sus redes sociales. La también cantante, luego de darse un viajecito por el Caribe en una adelantada luna de miel con el cumbiambero, dedicó la canción Para dormir contigo de la cantante Arantxa. Para dormir contigo. Tengo al lado de mi almohada tu pijama y en un bolsillo de mi bata tan amada guardo un retrato tuyo y así sentirte cerca. Franco le dedicó este tema a Domínguez horas antes a una presentación que habría tenido con la agrupación Alma Bella, pero fíjese bien cómo la sensual cantante le deja un guiño a Cristian. Para dormir contigo, me aprisiono en un suspiro aquí en mi alma y te siento respirando aquí en mi cama, aún sabiendo de lejos, así duermo contigo. Para dormir contigo. Con esos guiños, como Domínguez no va a estar rendido a sus pies si Pamelita no solo canta, sino que también baila. Pero en respuesta a la canción que le dedicó la cantante a Domínguez, esto fue lo que contestó el cumbiambero. Mi amor, me encanta verte y escucharte cantar, pero más cuando me cantas a mí, mi princesa. Que Dios te bendiga siempre. Te amo. La también enamorada Pamelita le contestó. Cristian Domínguez, mi hermoso, te adoro, te canto y te cantaré. Siempre que Dios nos bendiga, siempre mi amor bonito. En tanto, Domínguez no solo respira amor por Pamela Franco, sino también por sus pequeños hijos. Aquí lo vemos con su menor hija, que por protección al menor, no mostraremos su rostro, pero sí podemos decir que se divierte acompañando a su padre a los conciertos. Cristian también divide su tiempo para pasar el día con el pequeño que tiene junto a Carla Tarazona. Al parecer, la relación entre ambos habría mejorado notoriamente, ya que en este videíto, grabado aparentemente por Cristian, escuchamos su voz. ¡Eso! ¡Da vueltita, ¡bravo! ¡Vueltita! Mira, mira, Mari, ¿cómo nada? ¡Mira! ¡Azu! ¡La cabeza, la cabeza, la cabeza! ¡Mete el agua, mete tu cabeza bajo el agua! Al parecer, Cristian Domínguez habría empezado con buen pie este 2020, pese al caso de infidelidad en el que fue involucrado a finales del 2019 con la recordada Chabelita. ¡Suerte, Cristian!